Akan seseorang yang tawaf ia dengan Baitullah ini dan yang sembahyang ia pada barang yang sangat yang dikehendakinya daripada malam atau siang, telah meriwayatkan akan dia oleh Turmizi dan lainnya, Turmizi. Jadi bak surah idéh kota Mekah, Masjidil Haram, nyan beurangkajan jeuet taseumbahyang. Pakon? Karena na hadis Nabi yang menunjukkan bahwa beda antara Masjidil Haram dengan tempat-tempat yang lain. Bermula yang dikehendaki dengan terkemudian atau terdahulu atau serta daripada sebab itu dengan nisbah kepada sembahyang jua, inilah muktamad Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Pakon? Karena mengikut bagi yang tersebut dalam kitab Majmu', tiada dengan nisbah kepada waktu kirahah, seperti yang tersebut dalam kitab Raudhah, maka sembahyang jenazah sebabnya mensucikan mayit, dan sembahyang qadha sebabnya ingin ingat akan sembahyang yang lupa, dan sembahyang minta hujan sebab quhtan, sebab kering, kemarau. Dan sembahyang gerhana sebab gerhana, dan sembahyang nazar sebab nazar, dan sembahyang tawaf sebab tawaf, dan sembahyang tahiyat masjid sebabnya tahiyat masuk ke dalam masjid, dan sembahyang sunat udhu karena udhu. Maka sekalian sebab-sebab sembahyang yang tersebut itu terdahulu ia atas kaul yang pertama yang muktamad. Dan atas kaul yang kedua, jika terdahulu ia daripada waktu kirahah, maka yaitu sebab yang terdahulu. Dan jika tiada, maka yaitu sebab yang beserta. Ya, jadi bak surah sembahyang nyang na sebab, ya, nyan adak bak watée nyang kirahah jeuet taseumbahyang. Toh contoh sembahyang nyang na sebab. Ya, lagée contoh sembahyang jenazah. Pakon jeuet sembahyang bak watée beurangkajan? Karena meuseubab jenazah. Dong tapreh ilée dong beusuci manyét, ka itamong bak watée meukruh. Atau sembahyang qadha. Ya. Pakon seubab sembahyang qadha? Hai teuingat teuh na sembahyang tanyoe tuwoe, ban teuingat langsong taqadha. Dan sembahyang lakée ujeuen seubab ka khueng. Dan sembahyang gerhana seubab gerhana. Dan sembahyang kaui, sembahyang nazar seubab na tameunazar. Ya, dan sembahyang tawaf seubabnya tawaf. Ya, jadi pajan mantong taneuk lakukan nyan jeuet. Dan sembahyang tahiyat masjid seubab tatamong masjid, keubeutulan tatamong bak watée nyan. Ha, Nabi geupeugah han geubi duek ilée tanyoe tamong lam masjid sigohlom taseumbahyang dua rakaat. Ha. Dan sembahyang udhu, sembahyang sunat udhu. Walaupun tanyoe jareueng tapeubuet ata nyan, namun ata nyan geutuntut bak syariat. Ya, lheueh tameuudhu, sembahyang sunat udhu lheueh dua rakaat. Maka meunyoe tatem cukup le seusembahyang nyang sunat tu, nyang sunat-sunat. Ya, ma bah han tatem mangga wajéb bisa tinggai. Jadi nyan jih sembahyang nyang seubab terdahulu kheun. Ha. Sembahyang nyang ka awai kon ka hana lé meukruh deungon seubab na, deungon na seubab. Bermula sembahyang muadah karena tayamum atau sembahyang diri, tiada ada sebabnya melainkan beserta jua, karena mustahil wujud sebabnya dahulu daripada waktu. Dan seperti demikian itu sembahyang hari raya dan sembahyang duha, karena perbuat atas masuk waktu keduanya. Adapun sembahyang muadah, sembahyang nyang payah taulang, dah sembahyang payah taulang. Ya, lagée contoh karena tatayamum, na ie nyang payah ulang sembahyang. Atau sembahyang diri tiada ada sebabnya, sembahyang sunat nyang hana sebab, melainkan beserta sebab jih watée tapeubuet baru na sebab. Pakon? Karena mustahil wujud sebabnya. Ha mungkin watée tapeubuet baru na sebab. Teuntée beuawai na sebab baru jeuet tapeubuet. Dan contoh lagée seumayang uroe raya, nyang ka awai na sabab, seumayang duha, karena perbuat masuk waktu. Na watée droe jih dengan berniat dengan terbit matahari. Ya. Demikianlah tersebut di dalam kitab Tuhfah. Ya, jadi sembahyang yang kirahah makruh tahrim, artinya kon sekedar hareuem buet teuh tapi hana pahala dan geutanyoe dosa dan han sah lom. Ya, maka bak watée nyan meunyoe hana sabab, nyan sembahyang nyan hanjeuet peubuet. Kon meutamah pahala, tapi meutamah dosa. Dan demikian lagi haram, lagi tiada sah. Hana sah, hareuem buet han sah lom atas orang yang telah hadir dalam masjid. Tatkala khatib sudah duduk di atas mimbar, dan jua ada sembahyang itu baginya, pakon sembahyang sebab atau ada ia qada yang luput dengan tiada uzur dan belum khatib membaca khutbah sekalipun. Ya, hareuem lom dan han sah sembahyang nyan bagi ureuëng nyang ka awai hadir lam masjid, khatib ka geuék ucong mimbar. Itanyoe tajak beudôh lom tajak sembahyang. Ya, nyan hareuem. Walaupun khatib barô geuduek, gohlom geubaca dua rukun khutbah. Hana sie tanyoe ban trok. Tanyoe ban trok, hanjeuet duek ilée sigohlom taseumbahyang tahiyat. Hasil tahiyat walau deungon beurangkapeue taseumbahyang. Muphom? Meuseu ban tatamong ka ikamat. Nyan meunyoe tameulaloe ngon seumayang tahiyat, habéh dua rakaat seumayang gob. Atawa meunyoe bak seumayang suboh, habéh taseumayang tahiyat, ka lheueh seumayang suboh. Ya, makanya hasil, ya, kan? Hasil seumayang tahiyat walau deungon seumayang nyang laén. Nyang geutuntut inan putra beuna seumayang di tatamong masjid, bék langsong taduek. Ha. Hasil tahiyat nyan walau ngon beurangkapeue seumayang. Ha, meusti ban tajak ka ikamat, seumayang laju nyan kana hasil tahiyat. Ha. Walau langsong seumayang fardu. Ha, meunan. Jadi hanjeuet duek ilée. Hanjeuet duek ilée sigohlom taseumayang. Sabab beda maksud, nyang geumaksud inan bak seumayang tahiyat beuna seumayang. Hana meucéh seumayang tahiyat, beurangkapeue jeuet. Ha. Asai beuna seumayang sigohlom taduek. Andai kata ka taduek, luput mahal tahiyat masjid. Ka taduek, nyan ka luput mahal, artinya ka lewat teumpat. Teumpat geuyue seumayang tahiyat sigohlom taduek, ka teulanjur taduek. Ya, nyan ka luput mahal. Oh watée luput mahal, geuyue gantoe, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar," peuet goe, ka lhée goe. Peuet goe tasbeh nyan menggantikan dua rakaat seumayang tahiyat masjid. Ha. Nyang kok le ureuëng tamong lam masjid, pernikahan. Ya kan? Pulo ureuëng inong ka lheueh geuboh liep, ka lheueh geuboh budak. Ha, kok boh ka tampôh lom. Jadi hana aju tahiyat masjid, lagée nyan ban trok langsong duek. Bahkan ureuëng agam pih le meunan. Ya, padahai tanyoe di tatamong lam masjid, ya, taseumbahyang lé dua rakaat. Penghormatan untuk masjid. Enteuk, ya, baru taduek. Nyoe hana. Nyoe na ureuëng jak 20, na ureuëng seumayang sunat tahiyat meulhée droe. Laén tan. Dara barô ka hana, dara barô ka hana, ka abéh dok tu. Ya, ka dara barô hom lah, iduek aju. Ya, enteuk ucap tasbeh peuet goe ureuëng laén. Ha. Hana. Dan haram pula atasnya melanjutkan sembahyang yang telah masuk ia dalamnya masjid dahulu daripada naik khatib ke atas mimbar. Pakon hareuem sinan? Karena maka naik ia ke atasnya mimbar, padahal ia lagi dalam sembahyang. Hanya wajib atasnya pada ketika itu menyimpankan sembahyangnya itu atas dua rakaat. Ya, jadi sembahyang dua rakaat mantong. Inilah hukum pada orang yang telah ia ada hadir dalam masjid. Nyan ureueng nyang ka awai trok. Ureueng nyang ka awai trok lam masjid, nyan bèk panyang that seumayang lé. Nyan khatib ka geuék ujong mimbar. Pakon? Karena sunat kalon ateueh muka khatib. Ya. Sunat kalon ateueh muka khatib, lheueh nyan sunat deungoe peue nyang geusampaikan lé khatib. Karena kalon ateueh muka khatib nyan le that pahala bak uroe Jumat. Kon jak pét keunan. Ha. Nyoe geuduek ikeue that. Nyang hana tapeugoe, ka keuh hana meuteumé beudôh. Ha, nyang keumbut, ha. Jak beuawai, mita teumpat beupaih ngon tamèh. Ha. Rot ie jok sinan. Ureueng nyang hana tacukèh hana. Meunyoe dum ikeue geuduek teungeut nyang likot. Ha, dong peulaku lé nyan. Kalau lé gob tacukèh memang jaroe. Ya, subhanallah, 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 ha, kan? Ha. Keupeue kapét? Pane na kupét? Ha, kucok kumeuratéb bacut. Padahai di tacék jih asli deungoe. Adapun orang yang baru masuk ke dalam masjid pada ketika itu, maka sunat baginya sembahyang tahiyat masjid dua rakaat. Ureueng nyang ban tamong, ha, geuseumayang dua rakaat tahiyat masjid. Karena disuruhkan dengan dia pada hadis sahih. Tetapi wajib atasnya menyingkatkan dia atas kadar yang tak dapat tiada daripadanya, jikalau tiada ada ia sembahyang sunat Jumat. Ya. Jadi, nyan teusurah tanyoe teulat trok khatib ka geuyue u mimbar, nyan tanyoe nyang wajéb-wajéb mantong baca. Ata nyang han jeuet han keu jeuet keu seumayang. Ya, baca Fatihah mantong, rukuk aju. Ha, jadi bèk tameulaloe, bèk tapeutreb droe bak seumayang. Ha, karena na pahala nyang rayeuk lom ipat. Kalon ateueh muka khatib saboh sunat. Deungoe peue nyang geusampai lé khatib nyan sunat nyang laén. Maka jih hana nyang jareueng. Jareueng that ureueng, na ureueng 120 na kalon ateueh muka khatib laén. Ya, dia teupeu-teupeu deungoe. Maka hendaklah diniatkannya sunat Jumat serta tahiyat masjid. Surah ka ibang. Ya, kalau ibang keunan tabeudôh lom sigoe teuk seumayang, nyan peue seumayang? Qabliyah Jumat. Nyang ngon diri qabliyah Jumat nyan ka teutunai, ka teutunai tahiyat. Tapi meunyoe tahniet tahiyat tok, qabliyah Jumat, ha? Hana. Ha. Langsung qabliyah. Ha, tahniet qabliyah serta tahiyat masjid. Ya. Meunyoe surah, ka awai troh lagi. Meunyoe surah geulat troh nyan. Geulat troh, qabliyah. Nyoe awai troh tadi, ya. Hanya qabliyah ilèe sigoe Ramadan. Tahiyat ilèe. Tahiyat ilèe. Bèk ban tajak aju seumayang qabliyah, hana ibang lom. Nyang gohlom tamong watèe. Ha. Nyan pih ureueng seumayang-seumayang lé, peue seumayang ho man. Ka beudôh seumayang, peue seumayang? Eh, goe kai beudôh. Nyan seumayang jih, ham dah peue seumayang ho man. Nyang ban Qabliyah Jumat. Ha. Jumat belum. Tapi bahaya. Hana mampu seumayang. Seumayang pu. Oh, muak nyoe ku kai beudôh tu. Ha, seumayang nyoe mampu tan. Lagèe ureueng seumayang tahajud, lagèe ureueng seumayang bak lapangan. Seumayang uroe raya. Seumayang uroe raya, ipeugöt bak lapangan, lagèe masjid Langsa uroe nyan. Ureueng ban trok biasa keubiasaan seumayang masjid, ban trok seumayang tahajud, maya seumayang lapangan, peue tahajud lapangan. Agak ramai dah. Nyang keu tatanyong nibak ureueng, pernah tatanyong nibak nyang peue seumayang, tahajud masjid. Kok tahajud masjid bak lapangan? Man tiban teungku tahajud lapangan. Pane tahajud lapangan nyang watèe ka bertepatan ngon watèe duha, maka paleng-paleng nyan seumayang duha. Tani tahajud masjid, tiban tahajud masjid ka meulapangan ipeuduek seumayang raya. Ka tani tahajud masjid. Ya, wai teumpat geuniet tahajud lapangan nyang jikô gura lom. Keunan sigoe-goe tanyoe, ya, lagèe Langsa uroe nyan ibongka masjid. Seumayang raya ipeugöt bak lapangan Merdeka nyan. Hana ureueng seumayang tahajud lapangan. Atau hana jawaban ju. Nyang peue seumayang tanyoe? Oh, mandum man trok seumayang. Jadi gob ka seumayang kan, seumayang cit. Ha. Ha. Nyan hana cerita. Jadi meunyoe teuma jih payah tabi pengumuman inan bacut. Kepada para jamaah nyan artinya beutrok keunan tabimbing ureueng, sebab ka ureueng beuet mandum man. Ureueng seumayang sithon sigoe. Ha, kan? Uroe raya sigoe, uroe raya puasa sigoe. Uroe raya jih sigoe, kenyang seumayang. Paih inong keunong lom laju meu'ok. Nyan bèk geupeugah para jamaah yang baru datang, nyan bèk neuseumayang tahajud masjid, karena nyoe kon masjid. Jadi neuseumayang duha ju keudeh. Ya. Maka hendaklah meunoe bak surah seumayang tahajud masjid, hendaklah diniatkan sunat Jumat serta tahajud, dan janganlah dikerjakannya sunat Jumat kemudian daripada tahajud masjid. Ya, nyoe ka lheueh taseumayang tahajud masjid, bèk lé taseumayang sunat Jumat. Pakon? Karena haram atasnya pada ketika itu melebihi atas dua rakaat. Karena bak watèe khatib ka geuék u mimbar, nyan tanyoe hanjeuet seumayang panyang-panyang. Nyoe memang ka lheueh seumayang tahajud, ka madang tahajud mantong. Nyoe memang ka lheueh seumayang qabliyah Jumat, ya qabliyah Jumat mantong. Mantong, oh, ma nyoe ka rhoh kuniet tahajud nyoe, bah kubeudôh dua rakaat teuk. Seumayang qabliyah, nyan bèk lé. Pakon? Karena watèe nyan hareuem seumayang panyang-panyang. Pakon? Karena untuk melihat wajah khatib dan untuk mendengar khatib baca dua rukun khutbah. Pada tiap-tiap hal, inilah jika tiada takut ia akan luput takbiratul ihram serta imam. Ha, jadi bèk that teumayeuem lé tu. Paih tanyoe seumayang, khatib baca dua rukun khutbah. Tanyoe gohlom lheueh seumayang, khatib ka takbiratul, nyang kheun lét boh peu'uk ro breuh leumpang. Ha. Adapun jika takut ia akan dia, seperti masuk ia ke dalam masjid pada akhir khutbah. Cit ka geubaca khutbah, takarat taseumayang. Ya, eunteuk tanyoe luput meuteumé takbiratul ihram beserta imam. Ya. Hana meuteumé lé, indra, hana meuteumé takbiratul ihram, karena sembahyang takbiratul ihram yang mengiringi imum nyan cukup rayeuk pahala. Ha. Makanya bèk taklid sembahyang nyoe tinggai takbiratul ihram ma'a imam. Dan ghalib kebiasaan atas zatnya bahwasanya jika disembahyangkan dia tahiyat masjid, niscaya luputlah akan dia takbiratul ihram. Meunyoe tameulaloe lom ngon tasembahyang tahiyat masjid, imum geutakbiratul ihram sembahyang Jumat serta imam, maka janganlah ia sembahyang tahiyat masjid. Ha, nyan berarti meunyoe khatib teungoh geubaca dua rukun khutbah, tanyoe bèk lé talanjut. Tajak baca, peue nakheun, tajak seumayang sunat. Tadong dong. Oh, han geubi dong, han geubi duek ilèe lé Nabi. Sigohlom taseumayang dua rakaat. Bèk ilèe tadong, ngon diri seumayang Jumat tertunai tahiyat masjid. Pakon lagèe nyan, karena bahwasanya tahiyat masjid pada ketika itu makruh. Ya, meunyoe han meuteumé takbiratul ihram bak seumayang Jumat ngon teungku imum. Hendaklah ia berdiri. Kiban cit peue cit tapeugah teungku, tadong rot. Hingga didirikan seumayang Jumat. Ya. Tapreh na mati. Salah droe nyang peujak teulat. Ya, phala cit ka ubé boh tulo hana lé. Ya, kan? Sabab padum 8 saah bagi, ya. Phala paléng rayeuk saboh unta, lheueh nyan saboh leumo, lheueh nyan saboh kaméng, lheueh nyan saboh manok, lheueh nyan saboh boh manok, lheueh nyan saboh boh piôh. Ka habéh. Di ka habéh lé na. Bagian dia meurumpok pahala bak akhé saja. Atau tajak awai. Pian na tamong. Nyan, ku tuboh lom. Poh 11 ka trok masjid. Tamong di kamat. Gua wai tak. Ha, lé baju beulukat tu. Baju beulukat, dia mesti apam, baju apam. Baju lé apam, pian lé rukok tiba. Habéh rukok tiba meuko, habéh apam tiba dapeti. Baru ikamat, baru dah tamong. Ya. Jak juga awai. Woe pih teupah awai, karena teulat dah tamong. Teulat tamong kon bak beurodeh di likot tamong. Ya. Jadi, lheueh assalamualaikum warahmatullah, awai tahu. Awai tahu, awai kujak meunoe. Jak saga awai. Ha, tamong lam masjid tu. Nyan hana boh piôh tu. Sama si. Awai tajak teulat tamong. Nyang maksud, jak beuawai tamong, tamong beuawai. Maka jih ladôm nyang salah jiubat. Jak beuawai, meuteumé saf likot. Maka hana beda, padahai geuyue berlomba-lomba bak saf nyang pertama. Bak jak beuawai ka nyoe, tapi bak saf likot habéh. Ha. Beda ngon khatib. Ha, di bèk sabe-sabe kai ngon arè nyoe. Nungku na cara peugah gob, jak beuawai, tamong beuawai. Droe jak teulat, tamong pih teulat. Ya. Ya. Nyang khatib nyang mengerti, gobnyan cit geusunatkan tamong beuteulat. Keupeue? Supaya ureueng nyang jak-jak awai daripada khatib nyan bandum na catatan malaikat. Ha, pakon? Karena malaikat yang tukang catat dan yang menjaga khatib kiri dan kanan, nyan di saat khatib gohlom geutamong, malaikat nyan bak babah pintoe masjid geudong. Bila khatib awai geutamong geujak duek di sampéng mimbar, berarti lagèe nyan khatib ka geutamong geujak duek sampéng mimbar, malaikat nyang tukang jaga pintoe bunoe ka geujak duek iniréng khatib sampéng mimbar. Maka hana geutuléh lé ureueng trok teulat. Hana lam catatan nyan tujuan jih. Maka jih khatib geusunatkan teulat tamong. Tengok-tengok tu, hai, bak peugah keu gob. Gah gob jak bawai, tamong bawai, ngon na phala unta, droe boh tulo rumpok. Khatib jih geusunatkan teulat tamong. Jadi, dia bayar sabe kai ngon aré. Sabab tanyoe kon tateurimong nyang gét mantong. Jadi kon tateurimong nyang gét ka geutem peugah, alhamdulillah, gét nyan, ho, ma, gét nyan geutem keudroe. Ha, dah, hana, hana. Ha. Na carông prak keu gob, droe teulat tamong. Sabab tanyoe kan hana teuingat di watée talhôh keu gob sineuk. Ha, padum neuk ilôh keu tanyoe. Peuet neuk ateueh droe teuh. Ha, jadi bék taponis laju meunan tanyoe. Ha. Jadi, tanyoe taikot nyang beutôi, dan contoh-contoh beutôi nyan taikot, contoh-contoh salah hana payah. Ha. Jadi, nyang beutôi geupeugah, nyan silakan taamalkan, walau ureuëng peugah nyan hana geuamalkan. Ya. Bék tanyoe gadoh eu teupeugah lé gob nyoe neupeubuet nyang gét, taklum lagée nyan na peubuet. Bang hana peubuet dapruek aju dah. Ha, bak peugah keu gob cukôp. Leumeh daku-daku. Ha. Jadi hana payah tinjau, bang. Ureuëng yue nyan peue na peubuet peue hana nyan urusan geuh nyan. Tanyoe peue nyang ka geuyue nyan, nyan na peubuet. Bék gadoh tangieng ngon ureuëng peugah. Ha, sabab le meunan tanyoe. Nyang ka peugah keu tanyoe sidak eu na peubuet. Nyang hana peue pasal ya yue tanyoe. Ha, meunan jih. Kiban cit nyang ka geuyue peubuet keu tanyoe nyan na peubuet dah. Ya kan? Dan han gohlom teuntée sama. Gohlom teuntée sama. Ata nyang geuyue peubuet bak geutanyoe ngon ata peubuet keudroe. Ka lôn peugah droe contoh nyan. Murid nyang peureulée jijak teuiek seubut nama gurée. Ideungoe teuk gurée kon nyang seubut, meude kon nyang seubut murid, murid, murid. Nah. Gurée hana kheun, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Brok zan murid. Nyoe geutanyoe seubut nan gurée, gobnyan pula kheun, nam deh seubut nan murid. Dipike beutolak balak, beubeuna kheun, beubolak-balik lagée nyan. Karena ikalon gurée meunoe kheun geukheun laén, hana yakin sang kon nyoe. Ibalek teuk. Ikheun lagée gurée kheun, lham aju. Ha, ka trok takue keu nyang ka lham geuh. Hana kamumat lé lagée lôn kheun. Hana nunggu. Putra tiga kheun, lagée droeneuh kheun. Keupeue kaya kheun lagée lôn kheun. Lôn kukheun ata lôn kheun, kupeuseulamat kah. Ikah kupeugah turot ata lôn. Ikah ka amai ata droe, bèk kaya turot lôn. Ha. Leudoi balek lom. Seubut nan gurée keulai. Lham, lham, nah, hana deh lham lé. Timoh bacut-cut. Ha. Nyoe meunan cit. Jadi, tanyoe peue nyang geuyue amalkan nyan dong, bèk le that peurtanyaan. Ha. Nyoe amalkan bismillah, keupeue? Gok jih ka amai aju, nyang keuh keupeue? Ha. Ka amai aju, keupeue? Nyan teuka mupeue padum goe? 21 goe. 19 dah jeuet. Na lakée kureueng lom. Ha. Maka jih nyan hana beureukat, nah. Ha, lagée ureueng awai. Ureueng awai sami'na wa ata'na. Kiban peugah lé gurée hana teukil wal kal, hana teumanyong lé. Kau kheun bismillah sidroe 21 goe. Siap. Ha. Nanti teuka trok kupeugah keudroe fadilah lé gurée. Nyoe hana neuk kupeue 21. Kupeue meuncéh 21. 19 dah jeuet. Peugah lé gurée 21 ka amai ganjé. Man tujoh ka ganjé cit. Ha, bagi nyang bantah saja nyoe. Ka lagée geuyue tamat. Ha, tu peugah lé lham, peugah lham, ka lagée tayue kheun ikheun. Jadi, ka surah tanyoe teulat trok, nyan bèk lé seumayang. Preh mantong sampai Imum geudong lam sembahyang Jumat. Nah. Dan janganlah ia duduk dan bèk duek. Dong nam preh lé. Sampai khatib geutreun dari mimbar, sampai gobnyan geudong takbiratul, ha, ketika itu. Pakon hanjeuet sembahyang lé, dan hanjeuet duek, mandua makruh. Karena makruh duduk dahulu daripada tahiyat masjid. Hanjeuet duek, tahiyat masjid, hana. Mana sembahyang tahiyat aju, sembahyang tahiyat pih hanjeuet. Pakon? Karena meunyoe taseumbahyang tahiyat, han meuteumé takbiratul ihram ngon imum. Ha. Jadi preh mantong, tadong inan. Hai dah preh deungku, deungak-ngak, deungak-ngak nyan droe-droe na, seumayang nyoe keudeh. Jikalau disemayangkan tahiyat masjid, batat cit, tapeugah bèk seumayang tahiyat masjid lé, ka preh karab. Ka barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul basir. Ikarat jih seumayang. Ha. Pada ketika itu, ka ikamat. Teungoh-teungoh seumayang, ka ikamat. Ha. Kiban huköm, yaitu terlebih makruh lom. Bèk lé ka seumayang, karat ikamat, ikarat seumayang. Teungoh bali takbiratul ihram, ka ikamat, leubeh lom makruh. Jadi, meunyoe ureueng bak jalan, ya, ureueng kupah watèe keunan trok seumayang geudong di na. Dak roki bak geudong di sini. Ka masbuk. Tapi kan likot-likot kiban, asyik na ikira masbuk bak seumayang Jumat. Kiban? Bak seumayang Jumat na ikira masbuk, ha. Hana ka teulat plueng minit. Masbuk. Tapi mati pula tu, na seumayang dua rakaat tu, masbuk. Oh, nam deungoe. Tapi kan ka rakaat dua, leuga bunoe. Rakaat dua je deungoe. Ah, rakaat kedua bunoe. Pat deuh? Bak deuh, bak deuh. Ah, bak deuh bunoe. Nam deungoe rukuk. Aku mesti ni yang naik kira, yang masbuk nyan naik kira lah, main pas. Ke oh na ilée. Nyoe, kalau istilah masbuk na bak Jumat. Nah, sih, oke. Ha. Tapi, meunyoe hana meuteumé meusaboh rakaat pih, geuhitong rakaat sampai rukuk. Bak rakaat keudua trok, hana meuteumé rukuk. Nyan geuhnyan han sah keu Jumat. Payah seumayang leuhô, tapi niet Jumat. Tamah rakaat. Tamah rakaat, tapi kon rakaat Jumat tamah, rakaat leuhô. Oh lé. Hah? Jadi kita bak rukuk bak rakaat kedua. Nyan hana tamah rakaat leuhô ni. Tinggai tamah satu rakaat lagi. Meunyoe meuteumé paih trok tanyoe keunan karu, nyan rukuk aju. Berarti tanyoe meuteumé rukuk. Nyoe meuteumé rukuk, meuteumé rakaat. Padum rakaat? Saboh. Tinggai beudôh saboh. Saboh teuk. Paih trok tanyoe bak rakaat keudua ka geuiktidal. Nyan tanyoe hana geuhitong meusaboh rakaat pih. Niet Jumat peubuet leuhô. Nyan eunteuk lheueh saleuem beudôh bèk dua rakaat. Nyan dua rakaat jeuet keubuet. Pakon? Karena Jumat nyan geusyarat jamaah. Han jeuet seumayang sidroe-droe. Maka jeuet seumayang Jumat sidroe-droe rumoh tu ju. Han jeuet, geusyarat jamaah. Ha, oh, jamaah Teungku dah seumayang peurumoh, han jeuet, beuna ureueng 40 lom. Kon ngon peurumoh. Beuna ureueng 40, 40 nyan bu mustautin lom. Beubèk ureueng musafir. Ha, nyan jadi masalah lom tu. Man Teungku na hadis deh, "Innamal a'malu binniyat, kullu imri'in ma nawa." Hanya saja perbuatan itu sesuai dengan niat. Peue nyang taniet nyan tapeubuet. Angkeu nyan surah illa saboh. Taniet seumayang Jumat, peubuet seumayang leuhô. Nyan hana tabeuet, hana tapeubuet. Ha kan? Trok bak iktidal. Lheueh saleuem ngon imum beudôh dua rakaat. Dua rakaat jeuet keubuet. Tiba jeuet keubuet Teungku igoe seumayang Jumat. Ka beutôi seumayang Jumat, beusép cara Jumat. Seumayang Jumat nyan geusyarat paleng kureueng berjamaah bak seumayang Jumat saboh rakaat. Saboh rakaat. Meunyoe teukeudi saboh rakaat nyan ka teuntée meurumpok bak rakaat keudua. Seandainya tanyoe meukarat, jeuet mufarakah, saboh rakaat tateumé, lanjutkan seumayang sidroe, beurangkat ju. Sabab nyang wajéb beurjamaah cuma saboh rakaat. Saboh rakaat. Lheueh taseumayang saboh rakaat ikot imum, meukarat that tanyoe. Ha, lheueh Jumaat langsong ék pesawat. Nyoe bit tapeuhabéh dua rakaat, beurangkat pesawat, pesawat bi jipo deungon Jumaat. Nyan tanyoe saboh rakaat teuk parak aju. Parak seumayang sidroe, pudek moto, crong keudéh airport ju. Ha, sabab nyang geusyarat bak seumayang Jumaat saboh rakaat beubeurjamaah. Maka meunyoe han meurumpok meusaboh rakaat, nyan keuh wajéb aléh keupada seumayang lu. Niet nyang kana nyan, kon niet laén, hana payah niet lô. Niet Jumaat nyan laju. Cuma karena han sép syarat untuk jeuet keu Jumaat, maka aléh keu lu deungon niet Jumaat beutôi. Peue rakaat tamah? Ya, meunan. Ka kan? Nyan ada beuet ada pun. Meunan Jumaat ju. Meuteumé bak tahiya akhé. Bak tahiya akhé, paih trok, paih tahiya. Assalamualaikum warahmatullahi. Baru attahiyatun dan rakun. Nyang keu imum, assalamualaikum. Beudôh dua rakaat teuk. Hanjeuet hantar. Meusaboh rakaat pih hana meurumpok berjamaah. Meunyoe hana berjamaah bak Jumaat han sah, walau geuseumayang dua rakaat. Dua rakaat, kan seumayang sidroe. Na teungku meunoe keu jamaah, ma bacut lagèe meurumpok. Bacut nyang geumaksud bak seumayang Jumaat beusaboh rakaat. Saboh rakaat. Geuhitong saboh rakaat beumeurumpok rukuk. Ya, meunyoe hana geurumpok rukuk, hana terhitong rakaat, hana terhitong rakaat. Watèe hana terhitong rakaat, maka niet Jumaat meunoe meualéh keupada seumayang luhô. Ya, maka nyan harôh ngon beuet jih, nyan hana tabeuet, hana hase nyan. Ya. Oh, tadeungoe-deungoe, hana pat tadeungoe ata nyan. Ya. Bak seumayang biasa mantong sering keujadian lagèe nyan cit. Ureueng ka masbuk, imum ka bak tahiyat. Tahiyat akhé kadang. Geujak duduek laju. Nah, nyan hana geusambong lom padub boh ninggai si luhô, peue rakaat. Nyan geucok lé ureueng rakaat saboh rakaat nyan. Ya. Ada yang kira berjamaah kan sampai itu ngono kan. Nyang keu, karena hana geuteu'oh ngon 'oh na kadar nyang geukira saboh rakaat. Ha, nyang penting bunoe na geuteumé ikot imum yôh. Peugah lagèe nyan, ma bunoe nyang geutanggong lé imum. Nyan lagèe-lagèe nyan. Ha. Nyan lagèe-lagèe nyang tanggong lé imum. Imum gohlom maté ka meuninggai keuh. Ha. Nyan cerita lagèe nyang masbuk. Posisi imam nyang meurukuk. Tanyoe murtaja, Allahu Akbar langsung tarukuk pun memang harus na jeda siat dari Allahu Akbar. Beusempurna takbiratul ihram ilèe. Allahu Akbar. Na rukuk aju. Bèk dah pura-pura baca Fatihah meulhèe boh ayat. Geubeudôh geuh nyan nanti lé. Hana meuteumé rakaat lé nyan. Geuh nyan ka geuiktidal, baru taru. Ha, até tanyoe kan hai theun, bèk kosong that. Baca Fatihah dua boh ayat. Nyan baru taru. Rukuk. Bah taneuk rukuk tanyoe. Geuh nyan ka geuiktidal. Berarti tanyoe hana meuteumé baru. Nyan surah lagèe nyan hana meuteumé cit rakaat. Lagèe nyan sempurna takbiratul ihram, langsung rukuk. Walau ban trok tanyoe tarukuk, geuh nyan ka sekurang-kurang rukuk ka na tumakninah, meusigoe subhanallah, subhana rabbiyal azimi ka jeuet. Ha. Idéh gura lom bak tarawèh. Isantai likot na beudôh-beudôh ilèe. Ya, nyan likot sebenarnya. Waladdallin. Baru amin. Baru udah. Ayat tu ayat paneuk, wal asri, nya meuhabéh di Fatihah, meutakheun Bismillahirrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, ya kan, ya hana beutôi lé Fatihah. Fatihah hana ma arizi di sukun meusaboh pi. Ma arizi sukun hana lé, ya. Gadôh ya mandum. Alhamdulillah alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, ya kan, ya hana lé. Gadôh-gadôh ya dum Fatihah. Padahai Alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Dah hana, hana. Karena meunoe tasantai, meunoe tarilek lé likot. Daya amin nungku imum baru dah beudôh. Ayat-ayat paneuk. Wal asri. Atau inna a'taina. Tanyoe hana gét tapa ayat, tapi ke ayat peue keunong ban deungoe waladdallin inna nyan nyang kana buet. Ha, nyan lheueh tanyoe. Beuranggadum hayeue jih cepat baca Fatihah lheueh tanyoe. Geurukuk geuh nyan. Tanyoe gohlom tarukuk, hana kira rakaat. Bit tarukuk, hana habéh Fatihah, hana kira rakaat cit. Tapi tanyoe saleuem teutap meusigoe ngon teungku. Ha, keu nyan surah jak awai. Jak awai. Nyang fadilah hana meurumpok. Pakon hana meurumpok? Nyang keu bagian meunan santai lé likot. Waladdallin. Amin teumeukeun sabe. Ha. Ha, sabab dah beudôh nyang meusigoe ngon amin. Raya su tanyoe lom amin. Ha, tapi rakaat hana meurumpok. Ya, nyan cukup bahaya. Ya, bak jak meunoe habéh meukarat. Ya, tayue pajoh bu ureueng treuk baik, treuk pajoh dewo. Teulat trok treuk. Ha, habéh gagah tajak. Trok keudeh sapeue tameurumpok. Ha, cina eu jih ikot le kan. Ureueng santai likot hana beudôh-beudôh lé. Treuk watèe nyan baru beudôh. Ngon jikot tuboh tu. Alai peubuet geujak awai. Ha. Sehingga iga nyan sapeue tameurumpok. Ha. Tapi saleuem bak meusigoe-sigoe, tapi saleuem nyang dipike. Ha. Teungku imum le kan, le ti. Ha. Pi uroe akhirat keu sapeue tan. Ha, tiban sapeue tan, seumayang taniet dua rakaat, nyang meuteumé cuma saboh. Ha. Tapi bèk tabandeng ngon ureueng hana jak. Nyang tabandeng ngon ureueng hana jak, dan juara sa sabe. Jih meunan seumayang, peue jih meunan? Ilôn lah na cit na kujak. Padahai gob simalam tajak. Tabandeng ngon ureueng hana jak, ka lheueh tanyoe. Ha, geusurah tabandeng bangai tanyoe ngon bangai gob. Bandeng ngon ureueng carông tabandeng. Hi tanyoe bangai nyoe kon. Tabandeng tanyoe nol ngon kosong. Iya, bi nyang seumayang, seumayang biasa. Ikut imum, ya. Kadang-kadang imum kan terlalu cepat lagi. Jadi makmum na nyang Al-Fatihah ni kalau habéh lagi. Jadi ka geurukuk. Sedangkan nyoe makmum kalau habéh lagi. Jadi ban peue ikut laju imum. Fatihah. Ha, peue Fatihah, Fatihah. Masbuk muafiq. Muafiq. Muafiq, ya. Muafiq anta. Anta. Nyoe bit tarukuk laju, tanyoe hana kira rakaat. Ha, karena Fatihah hana habéh. Atau tatinggai laju Fatihah. Ngon meuteumé ikot geuh nyan, tapi enteuk tanyoe tamah rakaat. Tamah rakaat. Karena rakaat nyan tanyoe hana itong, Fatihah hana habéh pai. Atau saboh solusi teuk, hana lé taikot laju. Ha, taniet mufarakah. Taniet hana ikot imum lé. Pi bèk neukheun. Niet latén dah. Ha. Ha, baru aku, ha, dah ikot lé, that cepat. Ha, baru aku meunan. Taniet mantong bahwa lôn ka lôn mufarakah daripada imum. Berarti lanjutnya ada meuklek-klek, droe-droe nya. Oh, mang pajan lheueh-lheueh keudeh. Berarti, ha, meunyoe imum ka geurukuk, belum dia Fatihah, Fatihah apa habéh ilèe? Wajéb habéh. Nyoe surah tanyoe muafiq. Muafiq nan teupeu. Meusigoe ngon imum, kon ureueng teulat. Hai takbiratul ihram si kana tanyoe inan. Ma hana tabeudôh na meuklek. Atau ka meuklek, cit ka jeuet tabiat, modern preh bak amin tapi. Ha, teuh amin baru tabeudôh. Ha. Nyan hanjeuet keubuet teungku, seumayang keu gura-gura. Ha? Ya. Berarti habéh nyang tentang nyang surah geutanggong lé imum, mak tahu. Surah geutanggong lé imum kon surah muafiq. Surah geutanggong lé imum surah Surah apa? Surah masbuk. Angkeu tanyoe ban trok keunan imum ka rukuk aju. Fatihah hana tabaca. Nyan nyang surah tanggong lé imum, karena tanyoe ka taikat droe ngon imum. Nyoe sipon kon kana tanyoe inan. Tapi hana tabeudôh. Takho inan. Ha. Ka mangat that teulak beudôh hana peue, tanyoe kan ikot imum. Segala sesuatu yang tinggai bak tanyoe tanggong. Hana soe jak duek imum lagèe nyan. Tanggong-tanggong gok hana baca Fatihah. Ha. Jadi meunan, hana nyan ka meunan. Ha. Idéh nyang jeuet lambat. Ya, jeuet lambat tanyoe pada imum, bèk leupah daripada dua boh rukon. Meunyoe ureueng nyang udhur, ureueng aek, ureueng lambat bacaan, nyan berarti geupeuizin sampai lhèe boh rukon. Ya. Tapi tanyoe normal, hana aek, hana sapeue-sapeue, ya, nyan meunyoe ka lewat daripada dua boh rukon, tanyoe hana taniet mufarakah, batalat salatuhu, bateue seumayang. Allahu Akbar. Tanyoe ba iyyaka na'budu. Sami'allahu liman hamidah. Ihdinas siratal mustaqim. Allah. Tanyoe gohlom meutatreun bak rukuk. Imum ho ka geutu. Batalat salatuhu meunyoe hana taniet mufarakah. Nah, kan. Nama imam aja. Nah. Ina. Imum kan. Ah, dapat tujuh tu. Bila yang muda dengan lagi? Nyang keu meudoa ngon jih. Ah, saleh. Ha. Gadoh iyyaka na'budu, gadoh beupah-beupah ya. Tiga na lé ka trok beusujud. Nyan gadoh beutengah-tengah abah gadoh. Ha. Ha, geupike geuh nyan intan nyan saleh, hana teupeue brat saloh salah. Ha, padahai kok panyang ka. Kok panyang ka seulang. Allahu Akbar, rukuk saboh. Sami Allahu liman hamidah kadua. Allahu Akbar. Geuh nyan baru iyyaka na'budu. Ha, baru iyyaka na'budu kan. Ya. Kon keu ureueng nyang lambat bacaan, kon keu ureueng aek, kon ureueng udhur lah cerita jih. Ha, tapi bisa lambat cit. Na saboh teuk ureueng wéh-wéh, meubuta-buta bak thon, iya ka hana roh ulang lé lom. Ya, nyan nyang sampéng tanyoe gudum tapeuduek tiga jeuet ubat. Ha, jeuet gadoh beuturot-turot, i, sasa hana roh, i, i, ha, gadoh peutengah-tengah ba, ma, ya, i, Jawa ju cerita hana roh ka ulang lom. Iban cit deungon rukoh aju karu. Bèk takheun tapi karu. Ha. Iya, karu. Iya, karu. Na ureueng cécok lam seumayang. Hana roh-roh. Ha, ya, hana bateue seumayang. Sebab meucot nyan muphom ureueng nyang ka degé geuh. Ya, ka tujoh geuh gula-ula. Maka jih tanyoe kadang bisa terganggu ureueng laén. Maka baca besar bacaan pada sembahyang mengganggu ureueng laén nyan makruh. Ha, sôk bajèe meugamba, maob geuh, Allah, yo, tapi entah. Ha, meutuléh SMP 4 Peureulak. Allah, pasti roh baca nyan. Beusaléh that jih pasti roh baca nyan. Maka, ha, kan? Atau Aceh Timur bereh. Allah, tingat nyan, pane bereh. Ha. Maka jih bèk tasôk bajèe meutuléh, bajèe gamba maob dan lain sebagainya. Ha. Jadi malam nyoe kaji ono lé. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'un. Abi na acara di Alulu. Ka sengaja nyoe taék bawa bicet.